Ja nüüd on minu kõrval loodusterapeut Reelika Kalmet ja me lõpetame tänase seksuaaltervise päeva tõeliselt naiselikult ja mõnusalt. Saame rääkida natukene reproduktiivsest tervisest, mis on ka kindlasti minu jaoks üks väga huvitav teema ja ma ootan väga, et kuulata sellest ja ka hormoonide tasakaalust. Reelika, tere! Palun tutvusta ennast natukene siis ise ja räägi, millest sa meile räägid. Tervist! Minu poolt siis täna tuleb selline koolitus, kus ma tahaks natuke rohkem naistele südamele panna, et kuidas jälgida enda hormoonide tervist ja otse loomulikult ka sellist reproduktiivset tervist, mis on nagu üks-ühele põhimõtteliselt sama. Et kui hormoonid on korras, siis ka meie emakas ja suguorganid töötavad hästi, kui just ei ole mingid suguhaigused, millest eelnevalt just räägiti natuke nendest ajaloost. Ja lihtsalt toon välja, et kuna aeg on üsna lühike, ja ma olen harjunud sellest teemast rääkima päris pikalt, siis seekord niimoodi hästi kiirelt ülevaatlikult, mis on siis meie selline hormoonide tasakaalu baas, mida me võiksime jälgida enda juures ja kuidas siis võtta või teha teatud muudatusi oma elustiilis, kui on vaja teha, mis aitab siis kaasa pikemas perspektiivis selle tasakaalu ja tervise hoidmisele. Ja enda sellisest taustast nii palju, et olen päris palju tegelenud seedeelunkonnaga, terviseteemadega üldisemalt, iluteemadega väga pikalt ja otse loomulikult siis ametilt olen loodusterapeut koolitaja, mis tähendab, et siis teen ka ühele toidulisandite brändile koolitusi, ja sellised esitlusi ja räägin seedekulglast väga palju üldisest sellisest holistilisest terviklikust lähenemisest ja lisaks tegelikult teen ka heliterapiat. Nii et selline hästi mitmekülgne tegelane, sest peale selle baasharidusena olen õppinud hoopis ärikorraldust ja turundust. Et väga põnev. Väga põnev. Ma olen juba vaimustatud. Nii. Mis me siis nendest hormoonidest peame teadma? Kõigepealt alustaks sellest, et naisena tegelikult ma tahan rõhutada seda, et kuigi me oleme kõik inimesed, siis naiste rahvad on oma olemuselt natuke teistsugused kui mehed. Ehk siis me oleme dünaamilised ja see dünaamilisus tähendab sellist liikuvust, et meie selline hormonaalne tsükkel ja meie eluviis või see, kuidas meie keha opereerib, on tegelikult selline igakuine tsükkel ja tegelikult võib seda ka vaadata kui elutsüklit, et ei ole lihtsalt igakuine tsükkel, et meil on kord kuus käib menstruatsioon ja vastavalt selle siis hormoonid muutuvad. Samas muutub ka meie ajukeemia, et see on hästi huvitav valdkond. Ja tegelikult kui vaadata seda hormonaalset elutsüklit, siis tervikpildina, ehk siis alustades sellest hetkest, kui meil kuskisel teismelise eas siis noorena päevad hakkavad, kuni selle hetkeni, kus tuleb see menopausi aeg, siis ka selles ajavahemikus toimub tohutu palju erinevaid muudatusi naise kehas ja me läbime väga palju erinevaid selliseid elufaase ja kuidas me sellest nagu, mida me õpime kogu aeg, et me naistena kogu aeg uueneme, pidevalt muutume, me saame lasta väga palju vabaks ja väga palju muutuda ja liikuda kaasa selle protsessiga. Et ma olen siin esitluses ära toonud siis selle, et neli peamist etappi, et mis on siis sellise elutsükli peamised nii-öelda märgilise kohad, et ongi noortel tüdrukutel siis menstruatsiooni algus. Ehk siis ma olen nimetanud selle pungumise faasiks, et kus siis õiepung hakkab niimoodi lahti tulema. Et, ja sellel perioodil toimub kõige rohkem muudatusi kehakeemias. Et hormoonid lähevad täiesti hulluks, seda on väga palju ka teismeliste tüdrukute peal näha. Plus siis tuleb mängu selline, neil on selles perioodis ka väga tugev selline minapildi muutumine ja arusaam ja kuidas nad peavad kohanema enda välise keskkonnaga, sest nad ei ole enam need väiksed lapsed, keda perekond hoiab ja kaitseb, vaid nad peavad muutuma ise seisvaks ja nad hakkavad ennast otsima ja leidma. Ja seal juures siis tuleb ka selline asi nagu menstruatsioon sinna juurde,
millega nad peavad nüüd toime tulema, et nende keha ei toimi enam nii nagu varem. Hästi huvitav on tegelikult kogu selle menstruatsiooni alguse perioodi juures see, et tegelikult üks fakt, mis mind ennast väga paelus, kui ma kunagi uurisin seda teemat, oli just nimelt see, et ükskõik kas poiss või tüdruk, selles eas ei ole aju täielikult välja arenenud ja just nimelt see otsustuskoht, kus võetakse vastu selliseid täiskasvanule kohaseid läbimõeldud otsuseid, siis teismelised ei ole tegelikult võimelised tegema ja nad ei ole võimelised seda tegema kuni siis seal kuskil 21 eluaasta nii. Ja sealt tulevad sellised natuke nagu naljakad otsused, läbimõtlemata, võib-olla hästi ülbed, aga tegelikult nüüd aju lihtsalt ei ole piisab palju välja arenenud. Et see on hästi oluline faktor, mida tähele panna, kui toetada sellist noort tüdrukut või siis poissi nende kasvuetapis. Et teismelise iga on väga keeruline ja see ei lõppe ainult 18 saamisega, vaid võib ka edasi minna. Vastavalt selle, kuidas aju areneb mõnel kiiremini, mõnel aeglasemalt. Ja tegelikult menstruatsiooni alguses tasub ka nagu mõelda selle peale, et vanematena, kellel on noored tüdrukud, kes jõuavad sellesse faasi või on kätte jõudmas, et neid toetada võimalikult pehmelt ja andes neile piisab palju ruumi, aga samal ajal siiski ka hoida seda keskkonda, et nad teaksid, et see ei ole häbi asi. Et menstruatsioon kui selline ei ole häbi asi. Me oleme juba täna siin selles paar korda ka rääkinud, nii tore, et nüüd sa just kui nagu jõuame ringiga lõpuks siia tagasi, mida ma vist ütlesin kõige esimese asjana täna hommiku kell 11, kui ma avasin, oli see, et ma ütlesin ka, et menstruatsioon ei ole häbi asi ja nüüd me jõudsime siia tagasi, et nii tore. Võt, ma algust ei näinud, nii et ma lihtsalt lähen nii nagu läheb. No, pidigi nii olema. Ja. Et see on üks suur osa minu sellisest tööst, jah, et naiste hormonaansükli selgitamine ja tegelikult selle pildi avardamine, et naised jõuaksid rohkem ise enda juurde ja hakkaksid aru saama, kuidas nende keha töötab, et nad saaksid aru, kuidas nende emotsioonid käivad ja kuidas tervikuna hoida ennast tasakaalus. Et nii emotsionaalselt, vaimselt, füüsiliselt, et igat pidi oleks selline hea ja rõõmus ja õnnelik naine, kes siis saab oma elu elada täpselt nii, nagu süda tahab. Ja sealt edasi siis, kui see alguse periood on läbi ja tuleb selline õitsemise periood, kus siis see teismeline on juba kasvanud suuremaks ja tal on selline 20-ndates kuskil vanus, natuke siia sinna, siis see on selline maailma avastamise periood, eks ole, et kus tehakse kõige rohkem seikluseid läbi, katsetatakse igasugused asju ja proovitakse seda uut elu, et kuidas siis ise seisvuda ja siis tekitada enda karjääri või mis on eesmärgid ja kõik sellised asjad, et need kipuvad sellesse ajavahemiku jääma. Ja seal kipub ka olema see, et tegelikult naised pingutavad natukene üle, et meie tänapäevases sellises kiire elutempoga keskkonnas ja mis on suunatud sellele saavutusvajadusele, et me tahame kõike korraga, et me tahame olla tipus, me tahame suurt maja ilusat autot on ju, ja karjääri, mis on kõige ägedam, siis kõige selle kurval kiputakse enda tervis ära unustama. Ja sealt hakkavad siis esimesed probleemid tegelikult, kui vaadata seda hormonaalset tsüklit, et sealt hakkavad juba need esimesed probleemid tekima ja siis võivadki, mitte kõikidel ei ole nii, aga kahjuks tänapäeval päris paljudel naistel on nii, et juba alustades sellest, et tekib PMS, et premenstruaalne sündroom, mis ideaalses maailmas ei peaks üldse eksisteerima. Ja sealt edasi siis tihti peale on esimesed sümptomid sellised, väga palju kasutatakse rasedumisvastaseid vahendeid tegelikult tänapäeval, mis omakorda viivad meil kehast välja teatud vitamiine ja mineraalaineid. Et sellest räägitakse üli vähe ja kui need pikka aegseid kasutada, siis tegelikult keha on toitaine puuduses ja see mõjutab omakorda seda hormonaalset tsüklit natuke teistpidi ja terviklikult siis terved seda meie tervist on ju, et mis iganes, kuidas meie immuunsüsteem töötab parasjaga, et mis on need nõrgemad lülid ja kus kohast järgi on hakkab. Ja selle perioodil on ka tihti peale see, et paljud käivad siis koolis, ülikoolis,
hakkavad oma esimesi karjäärisamme tegema ja kiputakse üle pingutama ja tehakse, põletakse läbi väga korralikult. Ja ei hoita oma keha nii palju, et on pikad pidutsemised, on tihedad tööpäevad, on hästi stressirikas periood, sest saavutusvajadus on suur, et on vaja ju tegelikult ühiskonna normidega kaasas käia ja tekitada kõiki neid materiaalsed hüvesid või seda kindlustunnet endale, enda perele. Ja seal ja, viimases kohta jääb tavaliselt keha kuni selle hetkeni, kus see annab järgi. Ja sealt saavad algused väga palju probleemid, mis tekivad siis kuskil seal 40-tes. Et juba siis tegelikult selles manuses võiks hoolitseda selle eest, et und oleks piisavalt, et saaks piisavalt palju toitaine kätte kehas ja et oleks kindlasti olemas siis ka selline ülevaade, et mis seisus on vitamiinide, mineraalainete tasakaal, kuidas toimivad hormoonid, et mis faasis on sellised väga vahvad äpid tegelikult meil tänapäeval saadavas telefonis, et mille kaudu saab jälgida enda hormonaalset tsüklit. Ja siis vaadata, kuidas see jookseb, et kas see on korrektne, kas evolutsiooni toimuvad, kui ei võeta rasestusvastaseid vahendeid, mida ma tegelikult soovitan mitte võtta, et just nimelt selle pikaajalise perspektiivi tõttu. Ja, no meil on ometigi ka lambanahast kondoomid täpselt olemas, et saab ka teisiti. Saab ka teisiti, et on teisi võimalusi ka, et see on lihtsalt mugavuse küsimus, eks ole. Ja selline... Jah, kondoomid on üks väga hea alternatiiv tegelikult, et kui ei ole kindlad partnerid ka. Ja siis jälgida seda, et kas ovulatsioonid toimuvad, kas menstruatsioon on korrapärane, kui pikk see on, kas seal on mingi probleemid, sest veri tegelikult näitab meile väga palju, mis seisus on keha. Et kui vaadata neid päevasid tervikuna, et kui valusad need on, kui pikad need on, kas need on regulaarsed või ebaregulaarsed, sest kui päevad näiteks ei toimu, või jäävad vahele mitu kuud järjest, siis see näitab seda, et keha on väga suures kriisis ja midagi on väga valesti. Et üldjoontest naistel siiski peaks tsükkel olema iga kuu. Aga kui ei lõppe ära? Siis on ka väga suur probleem. Et siis raud kindlalt tuleb minna kähku-kähku naistearsti juurde. Et seal on väga palju erinevaid põhjuseid, mis seda tekitab, et siis tasub juba nõu küsida inimese käest, kes on seda õppinud. Nii, kui see õitsemise periood on läbi või on selline hea õitsemise periood, et tuleb kohe sinna vahele ka emadus, ehk siis viljade kandmine, siis jälle naine läbib täiesti uue nii-öelda initsiatsiooni, et ta saab emaks ja muutub täielikult tegelikult, sest emadus on ju täiesti selline, et ei sünni mitte laps, vaid sünnib ka ema ja sünnib ka isa tegelikult, kui see on esimene laps. Et see protsess on ka täiesti oma, et selline kohanemine ja nõuab aega ja sellist teadmist ja väga nagu enda keskmes olemist võiks öelda isegi, et kuna emadusega siis kaasneb see, et naine kaotab tihti peale ära enda mina, sest nüüd tal on laps ja see laps on kõige tähtsam. Et siis need rollid hakkavad muutuma ja need arusaamad naise psühholoogias ka muutuvad. Ja seal juures siis, kui rääkida konkreetselt peale rasedust hormoonidest, siis muidugi see on totaalne kaos ja seal tuleb samamoodi siis jälgima hakata, et anda endale aega, lõõgastuda võimalikult palju. Ideaalses maailmas siis see oleks selline periood, kus naine saab lapsega rahulikult vähemalt esimesed 40 päeva kahekesi omaette olla või kolmekesti koos oma perega. Aga et ta saaks luua selle sideme ja ühenduse lapsega ja sealt siis edasi kasvama hakata, et nende hormoonide tasakaalu tagasi saamine võtab aega, kehavormi tagasi saamine võtab aega, et see on täiesti loomulik ja anda endale see aeg ja anda võimalus olla, et ei pea kuhugi kiirustama, vaid isegi kui see tuleb aasta või kahe pärast, et see vormi jõuab tagasi sinna, kus ta oli, siis nii, last olla nii. Et see, ja seal tulevad siis mängu erinevad toidulisandid ja sellised looduslikud taimed või siis ravimid, mis saavad aidata kaasa selle hormonaalse tasakaalu saavutamisele, aga see on jällegi hästi individuaalne, et siin kohal ma neid asju ei hakkaks välja tooma. Nii, ja siis viimane selline olulisem koht on siis menopaus. Ehk siis ma olen pannud siia küll hääbumine, aga see on rohkem nagu uue tsükli alustamine.
et keha mõttes on see küll hääbumine, sest keha hakkab ennast kokku pakkima ja hormoonid lõpetavad oma töö ja naine jälle muutub, et füsioloogilises mõttes siis näiteks kehas peatub täielikult kollageeni tootmine ja teatud protsessid siis muutuvad nii palju, et kui tekib see menopaus, siis inimesed või naised enne kõike kipuvad hästi kiirelt vananema pärast seda, et selle keha tasakaalu hoidmine on siis hoopis teistpidi, kui senimaani harjutud ollakse. Ja seal on ka, et võib olla seal isegi kuni 5 või 10 aastat enne seda premenopaus, mis tähendab seda, et päevad muutuvad ebaühtlasemaks, mõnikord jääb vahele ja mõnikord on jälle rohkem ja selline hormonaalne segadus tekib seal, et siis on jälle sellised väga head abivahendid, taimed, mis aitavad seda tasakaalu hoida. Aga kõik algab sellest, et see nool naine peab hoolitsema oma tervise eest, et tal oleks lõpuni välja väga hea olla. Et sellised asjad on nagu selline üldine faas, et kuidas need erinevad süklid siis hakkavad meid läbi terve elu mõjutama ja mida me saame siis teha endaga, et mida jälgida seal juures. Nüüd meil on siis iga kuu ka oma tsükkel, eks ole, et meil on päevad ja siis pärast seda on sellised, on võiks öelda, et selline rõõmsam faas, et kus me tunneme ennast kõige elujõulisemana ja energilisemana. Evolutsioon on üldse selline väga huvitav aeg, kus naine põhimõtteliselt on kõige säravam ja kõige ligitõmbavam, et ka füüsilisel poole pealt siis tegelikult keha muutub piisavalt hästi, et huuled võivad isegi olla punasemad loomulikult. Mul on praegu on evolutsioon tugevalt peal. Ja, aga see on väga huvitav, sest huulepulk ju tegelikult see punane värv tuligi ju mängu selleks, et rõhutada seda, et naine on viljakas. Ja ma kohe täna mulle grimeerija küsis, et mis sa arvad, teeme punased huuled, et täna on selline teema. Ja. Mina ütlesin, et muidugi teeme punased huuled, et täna on selline seksuaalne teema. Ja, et see on üsna otseselt seotud sellega, kuidas näidata ennast viljakamana ja sellise läbi sellise viljakuse siis olla paremas, kuidas siin öelda, paremas, noh, hästi ilusti öelda, teistest nagu eespool natukene, et võib paista välja. Paaritumisvalmiduses. Jah, täpselt nii. Ise leiutasin praegu sõna. Aga see on väga hea sõna, et see annab signaali isastele, et nüüd on aeg. Nüüd on aeg. Ja et see tuleb meil sellisest arhailisest kiviajast, et nii, aga liigume kiirelt edasi. Ma ei tea, palju mul aeg on jäänud. No lähme, eks ma hakkan näpistama sind üks hetk. Okei, väga hea. Siis ma räägin niimoodi lühidalt ka läbi need erinevad faasid, mis meil on. Et ma olen jaotanud need tegelikult üsna klassikaliselt juba erinevate aasta aegade järgi. Et menstruatsioon kui selline on siis talveperiood. Ja see võib kesta siis seal 1 kuni 7 päeva, et üldjoontes keskmiselt kunagi olid Eestis talunaistel siis keskmiselt 3 päeva. Nemad kutsusid seda 3 päevakuks, et ei olnud sellist aega ja nemad kasutasid muide menstruatsiooni puhul seelikuid. Pandi seelikute alla veel mõned seelikud või sellised erilised põlled, mis siis hoidsid seda menstruatsiooni verd, aga nad lasid selle vabalt joosta. Et selline huvitav fakt, et kuidas minevikus seda tehti, et ma olen natuke nagu seda uurinud ka, et mis toimus meie enda kultuuriruumis, kuidas naised suhtusid sellesse ja mida nad tegid sellel ajal. Et üldjoontes rahvusvaheliselt on siis läbi ajal olnud see, et naised tõmbuvad tegelikult eemale, kui neil on menstruatsiooni aeg, et nad lähevad natukene oma ette ja see ei ole mitte sellepärast, et hoida neid ühiskonnast eemal, vaid just nimelt see tõttu, et naine saaks vaadata enda sisse, mis toimub tema sees, et see on selline puhkuse, mõtiskluse ja enese laadimise aeg. Kas vanast ei olnud ka naised lihtsalt rasedad pidevalt? Jaa, nad olid pidevalt rasedad ja siis, kui see menstruatsioon tuli, siis see oli harvem. Et see on tõsi.
Et ja muidugi see rinna andmise aeg on ka tegelikult ju see periood, kus menstruatsiooni väga ei ole. Et siis neil oli see natuke teistmoodi, et nad said seda rohkem hoida. Tänapäeval, kui meil on rollid muutunud, keskkond muutunud, harjumused muutunud ja kogu see tarbimissüsteem natuke teistmoodi ja võimalusi on palju rohkem, siis tegelikult mina olen küll läinud seda teed, et jälgin enda kuupõhiselt seda tsüklit ja sellel menstruatsiooni ajal mulle tegelikult meeldib olla rohkem oma ette. Et ma saan tõmbuda enda sellisesse mõnusesse keskkonda. Mul on kodus hea olla, ma valmistan kõik ette, et oleks mugav ja minna. Ja siis olen niimoodi rohkem vähemalt esimesed paar päeva, ma olen oma ette. Ja see on tegeleda ise endaga, sest paljudel juhtudel naistel on kas väga tugevad valud. Et mul endal on olnud see kogemus, kus ma ei saanudki lõpuks vastust, et mis mul viga on, sest olen ka oksendanud päevade ajal, sest valud on niivõrd suured olnud ja täiesti vanni toa põlendal pikali maas vedelend seal tundide kaupa, sest muud ei suuda teha. ja läbi selliste kogemuste ma olen tegelikult just nimelt seda õppima hakanud rohkem, et kuidas siis ennast aidata. Ja nüüd siis on see aeg, kus ma saan ka võib-olla rohkem sellest rääkida, sest ma olen seda juba aastaid uurinud. Ja ennast aidanud. Ja just nimelt see puhkus, mõtisklus ja enda laadimise aeg on see, mis tegelikult annab võimaluse siis leevendada ka seda valu. Kellel on väga tugevad valud, et need saavad kasutusele võtta mõned väga lihtsad nipid. Et menstruatsioon kui selline on tegelikult vana keha seest välja puhastamine ja see ei ole mitte füüsiline, vaid see on ka energeetiline. Ehk siis tasub vaadata sisse poole. Mõelda natuke läbi, kuidas on eelnev kuu läinud, mis on toimunud, mis emotsioonid on jäänud väljendamata, et mida sa hoiad sees kinni ja siis nendega tegeleda. Ja seda on hea teha üksinda tegelikult rohkem kui kesed perekond. Sest muidu see võib tekitada sellise plahvatuse. Ja füüsilise poole pealt saab siis tegeleda selliste põletiku leevendamisega, sest tihti peale see toob kaasa endaga sellise põletiku, et emakas on selline tõmbub kokku, krambitab, tekivad osadel põletikud, osadel mitte. Et sellised füüsilise poole pealt soovitan sellist leebemat trenni teha, niimoodi ettevaatlikumalt, mitte ettevaatlikumalt, vaid nagu rahulikumalt liikuda. Sellised mõnusad joogaharjutused, õrnad venitused on hästi head. Ja toidu poole pealt siis sellised soojendavad toidud, et head supid. Ja toetavad, mis annavad sellist, annavad ka vereloomale midagi kaasa, et ehk siis punapeet ja C-vitamiin sinna juurde, trauda, nõgest ja selliseid toetavaid. Ja kellel on probleem siis rohkem on verejooksuga, siis väga hea abivahend selle jaoks on raudrohi, et meil Eestis on sellised väga ägedad taimed täiesti olemas, mis aitavad. Ja peale menstruatsiooni, kui see on läbi saanud, siis tuleb follikulaar faas ja see on siis nii-öelda kevad, kus kõik aga põitsama ja tärkama. Naise keha on läbinud selle puhastuse ja saab uuesti siis elama hakata, et tärkavad uued sellised, kuidas ma ütlen, võrsed siis. Ja see on aeg, kus saab nautida täiega, tunda rõõmu ja olla hästi loominguline, et põhimõtteliselt aeg särada. Ja seda nii ka siis selles follikulaarfaasis kui ka evolutsioonis. Ja see on aeg, kus tegelikult on väga hea võtta käsile uusi projekte, teha selliseid tugevaid koosolekuid, kui on vaja ikka jalg maha panna, siis see on see aeg. Et olla selline otsustav, kindel, teha uusi plaane, mis on ideaalis siis eelnevalt läbi mõeldud see menstruatsiooni tsüklis, et siis neid hakata ellu viima. Ja treeni mõttes on siis see aeg, kus on fantastiline teha sellise kiirust ja jõudu nõudvaid harjutusi ja lasta selline nii-öelda sisemine loom välja, et ka naised saavad seda korralikul välja elamist teha, et see on nagu hea aeg selle jaoks. Ja toitumise mõttes siis siin kohal tasub
keskenduda siis östrogeeni taseme tasakaalustamisele, et meil on siis erinevad hormoonid, eks ole, meil on östrogeen, meil on progesteroon. Lisaks on tegelikult östrogeeni erinevaid versioone, et seal on östrodiadool veel ja siis kui rääkida üldiselt elustiilist, siis meil on ka lisaks muidugi kõiki muid hormoone, et stressihormoon kortisool muide mõjutab väga palju seda, mis toimub meie kehas suguhormoonidega. Ja see on meie selle tänapäeva ühiskonnaga väga tugevalt seotud, et mis me siin 2 aastat on juba toimunud, siis paljud naised kindlasti on tähele pannud, et nende tsükkel on natuke sassi läinud või midagi on muutunud ja kuidagi on teissuguseks läinud, et kas verejooks on läinud väiksemaks või hoopis suuremaks, on tekinud kõhuvalud, erinevad probleemid on ju, et või on siis ovulatsiooniga probleeme. Et need tekivad tegelikult tihti peale sellest, et kui keha on püsivas stressis, millest ma räägin oma rohkem juba, siis tegelikult hormoonide tasakaal muutub päris tugevalt ja võivad tekida siis täiesti sellised tsüklid, kus munaraku vabanemist ei toimugi. Ehk siis ja sealt siis muutuvad väga palju meie sellised hormoonid kehas. Ja kui tekib näiteks, issand see läheb liiga keelduseks, ei ole tänased päeva teema, et ma ei hakka sellest rääkima. Muidu ma jõuan ühest asjast teise juurde. Et see on nagu selline suur pime auk, kuhu kukkuda. Ei no, ma arvan, praegu on juba väga-väga põnev, aga vaatame edasi suve siis ka. Ja see on aga toitumise, ma ütlen kiirelt ära, et toitumise poole pealt siis sellised juba tasub minna üle sellise kevadisele värskelt taurutatud, kergelt töödetud toitude peale, mis siis annavad sellist head elujõudu juurde. Aga toit on siis ka natukene nagu, toitumine natuke nii nagu aasta aegadega ongi. Ja et toitumine samamoodi seda saabki vaadata niimoodi, et toitumine on seotud aasta aegadega, et selle kuu tsükli jooksul tasub muuta oma toidusedelit või seda, mis moodi on toit töödeltud ja kuidas see annab nagu juurde meie üldisele sellisele tervisele. Evolutsioon on kõige ägedam aeg, et oled väga tugev, ehk siis selline väestatud olekus, hästi sotsiaalne, kõrge libidoga, punased huuled, kõik asjad. Ja enamus aega tahavad naised siis ka rohkem välja paista ja käia ilusamalt riides ja tunnevad ennast väga hästi. Bodypumpi tuleb siis minna selle ajal, jah? Ühe näitana, jah, et kõik sellised kiirust ja jällegist sellist vastupidavust ja jõudu nõudvad treenid on sellel ajal väga-väga head, sest keha füsioloogiliselt suudab sellel perioodil kõige efektiivsemalt rasva ja kalorid põletada. Et just nimelt see folikulaarfaas ja evolutsioon on sellised ideaalsed ajad, kus tegelikult tegeleda sellise rasvaprotsendi vähendamisega, kui on selleks soovi. Ja toitumise poole pealt siis tasub evolutsiooni ajal toetada väga tugevalt maksa detox, ehk siis sellist puhastusprotsessi, et maksal on siis 3 erinevat faasi, kuidas detox toimub ja nende kanalite lahti hoidmine annab siis sellise hea tulemuse, et üleliigne östrogeen kehast välja läheks ja siis omakorda oleks heas tasakaalus progesterooniga, mis siis aitab kaasa meie hormonaalsükli tasakaalu hoidmisele. Ja sellel perioodil siis nagu suvele kohaselt võimalikult palju sellised mõnusaid lehtsalateid, rohelisi köögivilju ja kiudaineid ja kõike sellist värsket ja mõnusat ja kergemat teraviljad, et ei ole sellist rasket toitu, et ideaalne selleks on tatar või kinoa või amarant ja smuutid ja pokekausid, et see on ideaalne aeg, millal neid süüa. Ja siin on hästi üldiselt, ma ütlen ka ära, et kõik need päevade arvud on siin pandud väga üldiselt, sest see on selline kuldne keskmine, aga tegelikult iga naise tsükkel on erinev natukene, et sellepärast ma soovitangi vaadata neid igasuguseid kas siis veebiplatvorme või siis äppe, mis aitavad jälgida enda tsüklit, et need on head abivahendid. Ja viimaks on siis luteaalfaas, mis on siis selline sügise faas ja see on see koht, kus hakkab selline aeg, millal saaks jälle tagasi minna natuke enda sisse, et tõsta fookus väljast sisse poole
ja enda eest hakata rohkem hoolitsema, ehk siis valmistu ette selliseks menstruatsiooni tulekuks. Et see on selline pesastumise aeg ja aeg, millal tasub vähendada sellist stressi enda elus. Et võtta hoogu maha natukene ja puhkama hakata. Et selline leebed liikumised, tasakaalu hoidmine ja tasub nüüd vähendada juba treenide intensiivsust, et oleks selline mõnusam olek, et minna vaikselt üle sellesse faasi, kus mõned näiteks ei saa menstruatsiooni ajal üldse ennast liigutada, et siis neile on tegelikult isegi teatud sellise praktika, kus nad saavad lihtsalt teatud asendites lamada ja hoida ennast, et neil oleks hea olla. Ja tasub kuulata sellist kehasõnumeid ka, et kuidas ennast ette valmistada siis tulevaseks perioodiks. Ja toitumise puhul siis see on ka see vahva aeg, kus tegelikult võib täitsa vabalt süüa lohutussööke. Kõik ei ole keelatud. Meeldib, et lohutussöögi all on öeldud näiteks juurviljade röstimine. Absoluutselt sellised rasvarikkad toidud. Ja kevadrullid sa tahtsid öelda. Ja kevadrullid, see on hea variant. Erinevad vitamiinid, toidulisandid, mis aitavad tegelikult siis kehal seda perioodi ette valmistada, et menstruatsioon oleks võimalikult kerge jähe. Ja üks oluline nüanss kogu selle tsükli või kõikide inimeste puhul on see, et tuleb magada segamatult ja piisavalt, et ma arvan, et paljud räägivad tegelikult sellest tänapäeval juba üsna kõva häälselt, et magamistoas ei tasuks olla igasuguseid tehnikavidinaid, see võiks olla pime ruum ja vaikne ruum, et sa saad korralikult välja puhata, sest meil on nii palju tehisvalgust ümber, et me tegelikult ei puhka välja selles keskkonnas. Et see uni on väga oluline just nimelt selle jaoks, et me keha suudaks taastuda sellest päevasest igasugustest pommitamistest, sest meil on tohutu palju saastust ka ümberringi. Et see on aeg, mil keha tegelikult parendab ennast ise. Et see on selline üldine kiire ülevaade sellest, kuidas siis meie selline hormonaaltsükkel toimib hästi lihtsalt. Et hästi mitte sügavuti minnes. Ma alguses lisasin sinna juurde muidugi kõik need hormoonide tööfaktorid ka, aga siis ma vaatasin, et see läheb liiga käest ära, et see läheb liiga pikaks, et ei saa. Nii et lühidalt järgmiselt. Ehk siis ma olen siia juurde pannud ka selle, et mis on need mõjutavad tegurid, mis võivad hormoonid tasakaalust välja viia. Ja tihti peale üks väga suuri tegureid on tegelikult stress ja elustiil. Sest stress on midagi sellist, mida inimesed enam isegi ei pane tähele, et nad on pidevas stressiseisundis, mis tähendab, et meil on sümpaatiline närvisüsteem ja parasümpaatiline närvisüsteem ja see pidevalt on töös sümpaatiline närvisüsteem, mis on see võitlepõgene reaktsioon põhimõtteliselt ja meie keha ei suudagi korrektselt töötada. Ja sellepärast on ka see uni väga oluline, et kui öösel on pidevalt segajaid, siis keha ei lülitugi tegelikult selle parasümpaatilise närvisüsteemi peale üle, mis on just nimelt see parandamise funktsioon kehas, et kus ta hakkab ise ennast parandama. Ja see viib, see on nagu selline järele jätmatu kaskaad, mis viib lõpuks väga suurte probleemide, nii et siis tasub vaadata juba, et kuidas muuta oma elustiili. Et nagu ma rääkisin seal alguses, et noored naised ja ka mehed tegelikult, inimesed kipuvad teatud vanuses siis väga üle pingutama ja ma olen seda ise teinud. Ja olen kaks korda selles aukaast tõnud, et ma olen korralikult läbi põlenud ja siis üritan sellest jälle välja rõnida. Et see muudab kehakeemiat väga palju ja see muudab niimoodi, et see tulemus võib avalduda alles seal 40-tes. Et tasub vaadata pikemat perspektiivi ja hoida seda stressitaset võimalikult madalal ja elustiili üle vaadata, et mis tegelikult sobib individuaalselt inimesega, siis kõik on väga erinevad. See, mis sobib ühele, ei pruugi sobida teisele, et selline isiklik vaatenurk, enda keha tunnetamine, endast arusaamine on hästi-hästi oluline.
Ja ma olen siia ka pannud, et endokriinsüsteemis segajad, mis tähendab igasuguseid olmekeemiat, plastikud, mis eritavad ksenoöstrageeni, need veepudelid on ju. Liiga kaua päikese käes olles tegelikult see vesi, mida sa jood, ei ole üldse tervislik enam või ta ei ole puhas. Et seal on väga palju sellised keskkonnamürke sees ja see hakkab omakorda meil keha mõjutama. Et need viivad osaliselt selline näiteks, kui süüa palju sellist hästi tugevalt töödeldud toitu, siis see viib meie soolestiku mikrobiota tasakaalust välja. Ja soolestikus just nimelt jämesoole poole pealt, siis see on see koht, kus meie keha toodab meile teatud hormoone. Ja kui see on tasakaalust väljas, kui mikrobiota seal või siis see bakterite kooslus, kes elab meie soolestikus, on tasakaalust väljas, siis see hakkab ka omakorda mõjutama meie hormoonide tööd. Ehk siis mida me teeme ja kuidas me oleme. Antibabypillidest ma juba siin ennem rääkisin, et nad vähendavad tegelikult sellist toitainete imendumist. Ja igasugused autoimmuunhaigused, mis on tegelikult juba nooruses tehtud otsuste tagajärg, et see sõltub väga palju sellest, et mis on inimese genoom ja kui vastuvõtlik ta on erinevatele keskkonna mõjutustele, et mis seal toimuma hakkab. Ja otse loomulikult toitumine, mida me sööme ja mida me ei söö, on, et kas me sööme ainult pastat, kartulit, jahutooteid või siis me sööme rohkem värsket toitu, mis toetab meie keha paremini ja kui palju me kiudained tarbime, mis toetab meie soolestiku selavaid baktereid, et see kõik on selline tasakaalu mäng, on, et vastavad sellele, missugune on inimese enda keha. Ja mida me saame teha siis? Et number üks on tõenäoliselt kõige lihtsam asi, mida saab teha. Palju teaks kõige raskem. Tasub vaadata üle toitumine. Ja siin eelnevalt siis slaidides oli ka natukene nagu üle mainitud, et kuidas süüa, missugused toidud sobivad teatud tsükli perioodile hästi. Ja elustiili poole pealt siis kõik see, mis ma eelnevalt rääkisin, et stressi maandamine, kui on võimalik siis leida aega ise enda jaoks, sest paljudel on lapsed, töö, kodu ja kõik sellised kohustused peal, et mida teha, et tasub leida see aeg ise enda jaoks ja paluda selle jaoks pereabi. Circadian rütm on tegelikult väga selline peen sõna lihtsalt selle une ja ärkvel oleku aja vahekorral, et see on see, kuidas me oleme, et kuidas me loomulikult oleme, millal me magame ja millal me ärkame, et see oleks hästi heas tasakaalus, et ja seal tulebki mängu see, et selline pimeruum, segamatu uni, et siis keha on ka palju rõõmsamas olukorras ja otse loomulikult vaimne tervis tuleb ka siin kohal mängu. Kas vaimne tervis oli vist homne päev? Jaa, homme räägime. Jaa. Et siis vaimse tervise poolt ka vaadata seda, et kui on sisse jäänud emotsioone, et nagu ma seal alguses, esitluse alguses rääkisin, et naised, kõigil on võimalik selle menstruaaltsükli ajal siis tegelikult vabastada kinni olevaid emotsioone. Et selle jaoks on täiesti olemas erinevad praktikad, et on ka sellised meditatsioonid, mis aitavad seda teha. Ja see tegelikult omakorda aitab leevendada ka siis seda valulike päevasid näiteks on, et üks asi on seotud teisega, et ja otseloomulikult siis kuidas tarvitada toidulisandeid ja taimi ja kuidas ennast ennetavalt aidata, kui on probleem, et muidugi alati tasub minna arsti juurde, et lasta ennast üle kontrollida, et sa teaksid täpselt, mis toimub sinu kehaga, sest kui ma rääkisin nendest üldistest elufaasidest, siis tegelikult probleemid hakkavad välja lööma seal kuskil osadel juba seal neiupõlve ajas või seal sõitsemise faasis, aga enamusel seal kuskil vahepeal, kus hakkab see ülemineku periood siis menopausile, et kuskil seal 30. Lõpus ja seal kandis tasub juba rahukindlalt regulaarselt naiste arsti juures käia, et kontrollid ennast vähemalt kord aastas. Et kui ei ole muud põhjust, siis lihtsalt sellepärast, et hoida silma selle peal, mis toimub enda sees. Toimub reproduktiivorganites. Ja. Aga jaa, aitäh sulle.
et väga-väga põnev ja me homme kohtume uuesti ja me saame veel jutustada, aga tõepoolest, et igalt poolt ma seda kuulen, et hormoonid on lõppkokku võttes, see hormoonide tasakaal on see terve inimese just kui aluseks ja taaskord sain sellele kinnitust ja tegelikult ka väga palju inspiratsiooni, et vaadata siis oma see kuutsükkel üle, et suur aitäh sulle. Ja tänan ka sind, et sa meid vaatasid. Homme me jätkame, me alustame kell 11 siit samast botaanika aiast, kes meid lahkesti võõrustab ja siis me räägime juba vaimsest tervisest. Kui sul vahepeal on tekkinud mingeid küsimusi või mõtteid, tahad lihtsalt lobiseda, siis mind leiad Instagramist ülesse ja kirjuta julgelt ja kõikide esinejate sotsiaalmeediakontod on ka kindlasti avalikult kuskil olemas.